Илбек Шингстен читон члена одур, томажақтар алынан көрімін жазир тоқыстар басталыпсты. Бұна да орындағы культура тұрызынды, Слава орденін толдыр кавалері Митрофан Дамажаговтың хумыртқызына чарылған баннер тұрғызып барды. Мұндық таңалық керек хостыра, алды олу немес шылығы ерткен. Келген жон алынынды шоқ тұтқанар, матырның тұғаншағынары, аза пархылары. Олырның сақсарында Митрофан Николаевич оға парсақ, аза қиға шоқтығы ағы болған тұпқалған. Ханық шаны тобырған кізі ескін тұстарыны сақысқа керерге тыңна қынмажан. Ше аның маха шеше алысқанын көксіндегі орден, медалер шақсы керешілепші. Бұл баннерны біз томы жақтар шеп падар кеткіл ицылға біз бұл алға көрзінер деп қайдық матыр ұлық олар томы жақтарының ротта бар. Томы жақтар алындағы школады олғынырны бұл серіне қынырға, анды шұртан паза шұртап шатқан кізілеріні арлып олғылерға үгірідір кереке көп қайық салылшы. Илбек Шингстің шитон жылына одыр өнітін стенд кемнелген, анды фашизмнің тоғыр көрезігді шұртастарын персалған кізілерінің атары пасып барған, паза шадың айланып, ибді өрен кізілерінің зомнары тұрғызылған. Школа музейінде тізің Илбек Адашаға әдек алынжы пұлыңыз шарыдылған. Мұнды шажыларының пішіктері, тұдынғы неменолары, паза орден медалары қайралышы. Пер келген алжылар Хадида Слава орденің толдыры кавалері Митрофан Дамажаковтың ша шолының танысшылар. 2016 жылды Томы жақтар роды паза бір таңалы керек хостыра шылызар. Тегі жылда 110 жыл болыр Митрофан Николаевичқа енімі Томы жақтар шылызарлар мұнды. И үлкен үдірлер матыр кізе. Илбек Чингстің шитон жылын тұрысты таңықтырға прай ал ғоры тәркемденшелер. Көп тоқ сапарылша, үгірідік база культура учреденелерінде тоқ спіркістерінде. Бұ ұлық жөрімге үдек томы жақтар алы қосылша. Бастағы қалы үйтіл барды. Бүгінді тізен амда көп неме. Шылық үнір тұрыпсы, шон орамалар арығылерға сығар, туралар көрімін жазир.